Careke din em ê vekirina mewduayê xwe yê gelekî muhim. Mezêna wexta Efrîn dagirker bû. Em hemû tifiqin ser tiştekî ino qerareke duwelî bû. Bu qerara duwelî yanî ji hemû kesî re wadih bû. 58 roja me li ber xwe da bi hemû qewetî. Û gelek jî nesah ji min re hatin xwe bikişênin, şer nekin, çîk bikin. Dîse jî gelekî li ber xwe dan. Belkî qerara reya duwelî bixeyrê, belkî çîk bê yalla heftiyek û du heftî û sê heftî û çar heftî çûn. Xwe te di hinê xwe danê de no gelek milet wê were kuştin û ti texîra duwelî nîne qerar biryar pê hatiye. Mecbûr bûn me çi kir? Me nikarîbû em wê qerara duwelî bixeyrênin leno qeraratê duwelî daîmen ku tu ber xwe bidê weke mesela Kobanê me ber xwe da, me ber xwe da, me ber xwe da heta ku dîtin uş ev kî ne ev nekevin şerê DAIŞ dikin û me hineke dî dirkê de'm kirin ku çerp hatin de'ma me kirin û ew nekê me iktîşaf kirin qerara duwelî hemû hate xeyrandin. Di Efrînê de ev tişt çênebû. Taban Muxeteteke duwelî tê de hebû ino lazim e muarada û ewailê wana kê hemûkî Sûrî dagirker bikin çênavê Beşar we bidine erdê. Hel pêşiya wana kê nebû illa ku mentiqe ne dîtir kê bibin ji bo wî miletê ku ji wa menatiqê dîtir kê ji Ğûta û ji Deraa û ji Humsê û ji hemûkî têxine wê dirî de. Tirk karîbû vê lîstika wana kê bileyzê bi şeklekî wadih bi quweyê duwelî re û Efrîn di ber Idlibê wana de ye û baştirîn cih bû ji vê cihê anakê re karîbû quwê duwelî qane bike no em ê Efrînê bin ji bo veqa ev ê ku derdikevin û ev qayê radîkalî û ê sofîkê wanakê û ev ê muarada wanakê hemûkî bixine wê mentiqa anakê de. Heqîqet jî wilo bû. Her wiha Serêkaniyê jî û her wiha Girê Spî jî bû mentiqa eno şerîdekî hudûdî bibê. Şerîdekî hudûdî bibê û ew şerîtê hudûdî ew menatiqê ku jê dikişandin hemûkî muwafeqa Rûsya bû taban û muwafeqa nîzam jî bû ji ber nîzamê ji muarada hemûkî xilas bibê. Fe ew mentiqe birin û we dît yanî çi çi tê de çêbû, ketîbê ereba anîn û hewalê wana kê anîn û konê wa vedan û li Idlibê heta ew mentiqa biçûçik gelekî dor şeş heft milyona tê de çêbû. Hate dagirtin sê çar milyon li Tirkî ne jî. Ala esas wê îtîfaqata wê çêbin di Istana û xeyrî wêna û xeyrî îctîmaatê ku hemûkî çêdibin. Muşrifîn serê xwe bi kesekî neyêşînin, resen wî ketin bikin kî bê jî te fêm kir ji min. Û we dît gelekî gelekî wî hezir jî bikin û keza wan ez kesekî navim cem di layvê de. Cemaetê çeta û cemaetê 24 saeta şerê Kurda dikin û û partiyê Kurda dikin û û di heqê wan de dixelitin û 24 saeta cem çeta bin wa ji cem me bavêjin bila newne layva min ji bînî jî. Serê xwe neyşênin. Çawa kirin weke me gotî heft heşt milyon însan di wê mentiqê de hemûkî dagir kirin. Di sê milyon ji wana kişiyanda Ewropa jî Erdogan sivik kir, bes her jî dagirtî bû gelekî. Taban ala esas wê tifaqat çêbin û mufawadat daîmen wê çêbin stana û xeyrî wê û xeyrî wê nake wê karibin meselen Dîsa muaredê dem çikin bi nîzam re û careke dî Tirkê hêdî hêdî piştî teswiyata wana qedayê ser va ketaeba wana kê bikin û vî miletê hena kê careke dî gelek jê wê vegerê çê xwe û nefs feqet Erdogan jî wê tiştine xwe bi cih ênê xaline xwe yanî mesela texyîreke demografî û di wir de çê bibê. Xerîta wê piçkekî werê guhartin piştî fetrekê. Ala kullin ev tiştê hanekî hemû çêbûn. Nîzam û Îraniya piştî ku henekê xwe bi Tirka kirin û mentiqa hemûkî ji wana kê standin û DAIŞ jî ket bi destê Kurda û Amerîkiya mecbûr bû li Hilûl Nedî bigerê. Em zanin ku eva teqrîben saleke Erdogan her roj dibêje Beşar El Esed kam hevdû bibînin kam hevdû nebînin, kam hevdû bibînin kam hevdû nebînin. Ez temenî ez bi hêvî me ew ê qehf mezin ê ku dewra Tirkî nizanin çi ye di meselê de hazir bin ji bo ew fêhm bikin ji ber ku min weşana dît çi diştexilîn. Newê sermezin gelekî. Ji bo zanibin dewra Tirka çi di meselê de ye. Tirk tê de ne ne tê de ne di vê lîstgeha nakê. Taban Tirk weda gelekî cem we zehmet e. Ev saleke dawa Beşar el-Esed dike dibê em hevdu bibînin. Bi ey şekil min eşkal em va muşkilê hanakê hel kin. Gelek xetê rehet danîne pêşiya Rûsa û Îraniya jî go Helebê û bêhtir miletê penaber ê ku ji erda wana kê derketî bêhtirî xwe ji ehlê Helebê ne û ji wî rîfê ku nîzam seytara serê kir û nedişt ehlê wî nakê vegerînê de. Taban li vê derê piştî ku ye's bi Tirka re çêbû fetreke gelekî dirêj û nîzam ji ber Îraniya ha meyzêna Îran ji ber Îraniya nikarîbû teswiyata çêkê û min bi xwe jî got min got ew nîzam ji ber me jî Kurda nikarî ebeden bi Erdogan re rûnî û ji heddê bavî wî ye ku rûnê jî pê re. Ev ji talî anekê belkî min gelek cara gotiye bes bi telmîh. Nîzam nikarê di Sûrî de binefsê ku ne em nerazî bin ji wî tiştê ku bixwazî. Ev na qewlin wahîdin ji bo hûn zanî zanibin vî tiştê hene. Hemû tişt destê me de ye, petrol destê me de ye, genim destê me de ye, hemû tişt destê me de ye. Û ji bilî wilo jî qewet jî hemû destê me de ye. Û ji bilî wilo jî siyaseta duwelî jî destê me de ye. Ji ber wilo nîzam nikarê eye tiştî bike ku li me nevegerê. Di vî wextî de Îranî jî qebûl nedikirin ji bînî ino teswiyek çê bibê. Şeş meha Tirk vayê Tirkê weke dibêjin Vayê Tirkî hazir dike û hûn nehêlin, hûn nerûnin min re, hûn vê pirsgirêkê hanekê çareser nekin, ez ê destê va ketayê ba wanekê hemû ka berdim careke dî. Her ev tehdîdê hanekê dişiyandin. Taban li vê derê Rûs ketine meseleyê de, ji ber Rûs munafesa wa û bi Îraniya di Sûrî de min gelek behsa wê kiriye. Di gelek munaseba de, di gelek besa de min behs kir munafesa ku di hundirwê Sûrî de çêdibe di neqebêna Elewiya û Îraniya de û di neqeba Rûsa û Îraniya de jî. Mano hilfek neqebêna wa de heye bes munafese jî heye di hundirwê wêna de. Îranî piştî ku darbe xwarin Lubnanê û Hizbullah wana Rûs çûn tifaqiyek bi Tirka re danî. Got muşkile nîne ti jî bikeve tê de ji ber muxeteta duwelî jî Amerîkî jî vî tiştê henekî dixwazin beriya niha dema vî henekî dikirin Colanî. Mêzêne ez ê we vegerên me nuqteke gelekî gelekî muhim me behsa wê nake dikir beriya niha. Min ji we re digot Îranî yanî ez ruhê Îranî bikevine ku derê de ew dibê qelema neqşên welata çêdikê. Neqş pê tê guhertin. Îranî ketine ku derê de? Ketine Helebê de, ketine Rîfê Helebê de, ketine aliyê Badiya Dêrezorê de, ketine Humsê de, ketine ev hemû herê ku derê wê qelem Nexşeke nû li tê de nivîsênê û niha dest pê kir ku neqşeyê nû pê binivîsênin. Taban wê vayê Tirkiyeyê şerê vana bike. Her wiha DAIŞ jî bû. DAIŞ jî wexta hat û kete mentiqeyê de û heta hudûdê Iraqê bi rûkeza wana DAIŞ jî bizzat nefsa şî nefs şî qelem risimand. Qelema ji kê re risimand DAIŞ? Qelem ji me re rismand Kurda re. DAIŞ li ku derê xilas bû? DAIŞ li ku derê xilas bû? Li cem me xilas bû. Îzen DAIŞ qelemek ji qelemê duwelî bû ya ku pê neqiş xerîte hate rismandin. Îranî jî her wiha. Qelemeke ku pê ew jî neqşê mentiqê pê dirisimênin careke dî Tirkê. Fe ji ber wilo wê careke Tirkê vayê dî Tirkê xina gelek erda da bes hedef jê çi ye? Çi mesleheta Tirka tê de ye? Kesekî pirsiya ev pirsa ha? Çi mesleheta Tirka Divê emeliya henekê hemû kî çêbê û çima Rûsya qebûl kir? Û çi dewra Îranê ye û çi dewra nîzam e? Berê Sûrî hemû anîn û xistine wê mentiqa hene de. Teban dexteke gelek mezin ser Tirkiyê heye di hundirûyê wê de. Lazim bû vê muşkila henekê çareser kê û eslen quwetê duwelî Tirk gihandine vê merhela hanakê ku biteqê pê re. Ku biteqê. Niha Tirk hedefa wê nake ji vê meselê çi ye? Mesele hedefa wê ino Heleb careke dî Tirkê vegerê ji ber ku nîvê Helebiya Heleb 4-5 milyon bû. Heleb vala bû. Hemû çûne Tirkî û û dua wê menatiqê Rîf Heleb û Rîf Hema wana hemû jî we dua konika de bûn, di muxeyemata de bûn. Û bûne bela serê Tirkî. Niha di vê emeliya hanekê de feyda Tirkî di vê meseleyê de çi ye? Ewelen wê va penaberê li cem xwe li Tirkî hemû ka vegerênê. Wê bêje wana kî xilas hûn va muarada seytara kir ji bo bigihîne teswiyekê bi nîzam re dûvra ino wê menatiqê jî îdaratê wê çêkin û bibê bi nîzam re û va penaberê di nava xwe de hemû ka vegerênê aliyê Tirkî. Niha ez ê behsa meselê me yê Kurdî jî di meselê de kem yanî. Bes ev ev hedefa esasî ji vê meselê hemûk ev e. Ji Tirkan re. Rabû Tirk bi Rûsan re şitalîn, got ew hinekê ku hûn jî ji Îranî aciz in û û Îranî nahêlin nîzam bi me re rûnê û ev meskile hinekê hel nabê. Fe hûn dey nekin, hûn dey nekin em ê hêlin ev ketîbê hinekê vê mintiqê hemû kî bibê. Ji bo ku ez vê mişkila di hundirê xwe de hel kim û dûv re ez ê werime aliyê we bêhtir ji aliyê Amerîka Trump hatiye û û muadeletê siyasî hemû hatine xeyrandin fe vê qenciya henakê yanî vê rengê henakê vê qenciya henakê bi me bikin. Rûsa qebûl kir ev tiştê hene. Hûn dibînin Rûs nuqteke wa jî qesif nake ji bin nî jî. Ku dirê qesif dike? Qesif dike bes cihê ku nêzîkî hêzê Kurda bibin. Ji ber ku Rûs bû li cemê mesela ku Efrîn wilo lê hat û negiha qonaxa xwe tiştê ku Rûs dixwestin pê gelekî aciz bûn Rûs ji Tirka. Ji ber wilo gotina we neke ku çênabê hûn nêzîkî Kurda bibin ji min nî jî. Ne aliyê Menbicê jî û ne aliyê Til Rifatê jî û ne Şêx Meqsûd jî ji min nî. Bes êdî Tirkê hemûkî bibin muşkilê cem me nîne. Xeber dane nîzam, gotina nîzam got, Zehmet nebê em tedexul nakin, çete wê werin. Hûn dixwazin muqawemê bikin, kerem kin herin muqawemê li halê xwe bikin. Nîzam jî eskerê xwe kişand. Bes gotina Tirka got çênebê hûn teyara jî bişolên. Tirka jî teyarê xwe neşolandin ji binî xwe kirin no eleqeya wan ji vê meselê nîne jî û nîzam jî mecbûr e xwe bi sehib bike ku Rûs arî wî bi teyara wana kê nekin û çi kirin we dît. Ew qa qeweta nîzam û şerê wî nake û di Helebê de û di kolanê wê nake de bi ti şerê û ti muqawema wilo çênebû. Rast e an ne rast e? Hûn qane dibin niştegalî me an qane nabin? Qane nebin ma'al weqt hûn ê qane bin pê teban. Teban ev meselê ku çêdibûn salhê Amerîkî yani jî ji alî kî ve ji ber ku ew ê talî werê xwe serdirênî ino ez ê dijî irhabê me. Ez ê lazim e ku şerê irhabê bikim ez û hulefaê xwe ser erdê. Ev xwe tarekê min hemû ji we re kiriye bes min ji we re şîrove kiriye bes ez îro bi kûrtir ji we re meseleyê şîrove dikim. Teban li vê derê Amerîkî ya çima muwafeqe kirin û keza ji ber ku ji dêra ku ew here şerê Îraniya bikin piştî fetreke Tirkiyê na bila ew ew û ev ev û hevdu tune bikin. Kî karibê kê tune bike ji salhê wa ye. Îsraîl jî mebsût e bi vî tiştê hene. Hinek hene ser erda Sûrî şerê Îraniya dikin. Heta welew irhabî jî bin ez dijî wa bim. Sibe zê ev vî xilas ke zê vî xilas kim û êdî êdî xilas ke zê wî xilas kim û çiqasî ji hevdû bikujin jî baş e ji me re. Misleheta Kurda çi de ye vêca? Misleheta Kurda keta ku derê de li vir de? Misleheta Kurda keta tiştekî gelekî gelekî giring û muhim de. Ehlê Efrînê ê li vê derê hemû ji min re reqem şeş deynin. Ez meyzînim hûn gelek di vir de ne an na. Bes deqekê ji min re hemû reqem şeş deynin. Ji bo ez ji we re şîrove bikim, niha wext hat vêca ji we re şîrove bikim, mesele çi ye? Mesela vê derê û meselê hemûkî ev çetê di hundirê Efrînê de û ew konkê ku vedanî û ew ê ku xaniyê Kurda birinê û ew na hemû divê ji Efrînê derkevin. Teleba Rûsa ye. Hemû divê vegerine erdê xwe wana. Yanî ê ehlê Mara bo ê vegerê Mara, ê ehlê Helebê bo ê vegerê Helebê, ê ehlê wî nakê li ku derê erdê wî li ku derê bê xaniyê wî li ku derê bê wê vegerê çê xwe. Ew fêm kir mesleheta me di ku derê de ye? Teyib mesleha eskerî mesleha eskerî çi dibêje? Dibêje ino ev erda ku seytare sêr bike gelek bû niha û ev erda hana qeweteke gelek mezin jê re divê. Mecbûr in çete jî ji wa derê dîtirkê qismekî gelekî mezin derxin ji bo seytarê ser va menatiqê dîtirkê bikin ku nîzam careke Tirkê newê nebê ji wana feser cebehatê me yî Kurda jimar kêm dibê, zeîf dibin. Rast e ne rast e? Ji bo Rûs ew tiştê ku çêbûyî ser Efrînê wê nake, careke dîtir ke wext vegerê niha lazim e Efrîn vegerê careke dî. Niha me mesleheta Amerîkîya û me mesleheta Îsraîlîya got, me mesleha Rûsa jî me got û me mesleha Tirka jî me got. Me got Tirk çiqas ya wê erdê bistênin wê penaberê di nava xwe de û penaberê li wê derê ku mesûliya wê ne hemû kona û mecbûr e xwarina û bi av kehrebe bike û bi av bike û bi xwarin bike û ewna hemûyî bidê wana di wê mentiqê de wê ji we xilas bibe. Û penaberê di nava xwe di hundiroyê wê de ku pirsgirêkê wê mezin çêbûne bi miletê Tirkiyê re ji ber ku Sûriyelî weke ew dibêjin zeyde bûn gelekî gelekî û pirsgirêke gelek gelek mezin e ji ber ku ev nakê ji qumbeleke mewqût in di nava Tirkî de ku eye tişt teqîneke di nava Tirkî de çêbibe ew na ev na penaberê Sûrî tê de wê qumbeleke mewqût bin. Fetirk dixwazin ji wanakê xilas bibin. Îzen wexta ku erdê bistêne wanakê Tirkê wanakê ji nava xwe derxê û ê Efrînê jî ê Efrînê jî çi çete bin û çi aîlat bin ê li wê derê ez nabêjim wan hinek belkî xûta mûta wana hebin ew bi xwe jî wê çine menatiqê ereba. Ew bi xwe jî wê bi çine menatiqê ereba êdî Tirkê ê ku rizgar kirin niha ji nîzam û wê çin kone û mona wanakê li wir vekin. Yanî li vê derê Efrîn bexta serê wê sivik bê gelekî. Tiştê ku tê de çê dibin û ev kete bû çî ku ew na. Maye vê ez îro nabêjim tesfiyatil mondiyal. Mesê helqa talî bêjim ew ez helqa talî ji we re nabêjim. Ev du sal e ez vî muselselê hanakê behsa wî nadikim. Heleqa talî ez ê cihde we re ji we re niha bêjim û û zehmet e hûn bawer nakin û gelekî wê giran bê na ez vêna nabêjim niha. Hem heleqa du û siya dibêjin berî ku çê pêş bikin meselê fêm bikin. Her wiha serê kaniyê jî serê kaniyê jî û û girê spî jî her nefsa tiştê ku ser Efrînê tebqê ser wê jî tebqê. Fenha ku piştî ev erdê astandin û Heleb û keza û ewna mecbûr in ê Helebê û ê Rîfê Helebê û ê dora wê û Hemayê û wanakê hemû kemiya mezin ji wê derê ye, hemû ê ji Efrînê û dormidora Efrînê Idlib xwe jî bexdeke sûkanî heil tê de çêbû ji ber ku hemû ê dijminê nîzam bazdabûne Idlibê. Vêca evna wê daxt li wir jî sivik bê û daxt ser Tirka di hundirê Tirkî de jî sivik bê wa penabera jê xilas kê. Û li mentiqa me ê kurda jî ê ku kon vedanî ê ku xaniyê kurda birinî ê ku ew nake exlebê xwe wê vegerine menatiqê xwe. Sibê wê qanûn jî cem wa derkeve ew bi xwe wê derxin ji ya vê qanûna hene. Ino ê li Efrînê bû meselen ji filan mentiqê bû ew mentiqe rizgar bû lazim e jê derkevî. Ew bi xwe wê wilo kin. Ev tîfaq Rûsî ye ji bo hûn zanibin. Li vê derê em ê niha werin û meselê eskerî jî şîrove kin, mentiqe gelek mezin dibe. Û ev mentiqe ku mezin dibe û ew ne mihtêcî quwetê eskerî ye. Quwetê eskerî li vê derê mecbûr in sehb bikin ji cebhate ji cem me û ji aliyê me û ê te'del me dikirin û li vî alî û li wî alî û ji bo seyterê û pêşiya nîzam bisekinin. Wê daxt li aliyê me û aliyê Kurda gelekî sivik bê. Fe li vê derê daxta eskerî jî wê gelekî wê sivik bê. Ji ber ku mecbûr in ji vir yarî bikişênin ji wî yarî bikişênin û bibine aliyê dî tehdîd li ser aliyê Kurda bil esas wilo sivik jî dibê. Li vê derê nefsa ku mesela ku 2018 a çêbû û bûne penaber ew hemû divê niha vegerandina eksî çêbibê. Ez vê me ê ku gelek pirs dikirin û min dît ser weşana gelek derdiketin weşanê me Kurda teba rêz û îhtîram ji wan re jî û nizanîbûn ji milet re şîrove bikin û herê gelo tiştek ji serê xwe digot û ewna ku ji îro pê de behsa va tişta bikin no mesela wilo ye fêm nekiribûn yanî Taban careke Tirkiye ez ê bêjim beriya du saeta du saet û nîva hêzên me yê Qesedê ketine Şêx Meqsûd de û hemû nuqatê xwe makin kirin weke bi Efrînî gotinî ketine te Rifa de jî û ketine Şehba jî û hemû jî hazir in û kes nikarê nêzîkî va mentiqa bê xweşik fêm bikin. Illa ketîbene Turkuman wê muhawele kin û Ji bê Cibata Nisra ew tişt nabikin bi Kurda re hona bes wê ser serê xwe xwin. Wê ser serê xwe xwin wê vegerhin. Ez nabêjim ew eno wela êrîşek nabê na wê êrîşek bê bes keteibê venakê munfelit in. Yanî hemû melumatê telîmatê ku ji Cibata Nisra wenakê hemû teqeyûdê pê nakin. Ji ber bil esas ew keteib ne munfelit in û ji xwe re li Li diziyê digerin. Na hûnê hemû wê dev ji va mantiqê Tirkê berdin wê çine diziya xwe yanî Heleb bajarekî gelek gelek mezin e. Têra wa dizî û ew tê de heye. Hemû wê dev ji wa derê Tirkê berdin wê hemû çine va manatiqê dî Tirkê ji bo ji xwe re diziya bikin û çîk bikin fe wê sivik bê li manatiqê dî Tirkê hemûyî. Ji ber wilo ê ku dipirsê Tel Rifat nikarin nêzîkî wênekê bibin wela bostekê jî. Heleb û Şêx Meqsûd niye yên jî wênekê ji bela xwe bavêjin. Wê çawa bê heta ku Heleb birin. Ku Heleb jî bibin wê çi bêjin wê bê wela ma em ê guftugoyê bi Kurdan re kin ê Şêx Meqsûd û Cebhat Nusra ne dijî me ye û em jî ne dijî wan e ku îtîfaqî ne wilo çêbin li qebêna wanakê de biheyso ne ew nêzîkî va bin û ne ev nêzîkî va bin û mubadelatê tîcarî û tiştê wilo wê di qebêna wanakê de hebin yanî ceba yanî nîzam çû ji Helebê û Cebhat Nusra hat kete dewsa wê de me re ême tiştek firq nake ne ji va û ne ji vana herfen wahîden wela eşrefiyê jî ez dibêjim ew menatiqê Kurda hemûyî. Fêm kir? Ma siqeta me bi nîzamê jî nîne le ne siqe bê em siqeta me bi nîzamê jî nîne bes em cê xwe de ne kes nikarî nêzîkî me bî kes nikarî nêzîkî me bê ne ji va û ne ji va ne nihayên heta hela dawî werê wexta hela dawî hat taban divê hinek hinek tune bikin. Divê hinek ji wan ke hineka tune bikin. Taban tesewura min de Cebhat el-Nusra Cebhat el-Nusra wê hemûyî tune kê. Ê dibêje Tel Erran û ewna ke hemûyê Cebhat el-Nusra bê. Hemû kî wê Cebhat el-Nusra bê. Tiştekî dîtir ke divê hûn xweşik fêm bikin. Cebhat el-Nusra nikarê ji Helebê bibûrê. Ku ji Helebê bihûrt mana tu xota siyasî ya musteqbelî ji Sûriye re tiştekî dî ye. Wî wextê ez ê derkevim, ez ê tiştekî dî ji we re bêjim. Ku di Helebê de ma mana wî çi ye? Ku di Helebê de ma û nema teqedum kir xilas. Ev hedê te bû nema ne vî alî de diçe ne di vî alî de diçe xilas. Mana wê nakê çi çi ye? Mana du parça bû Sûrî. Û cihê Cebat el-Nesra stand musteqbel wê bêyama. Ne federalî ye. Parça bû. Parça. Beriya niha min gotiye we Sûrî ne ya federalî ye. Federalî ti carî tê de çênabe. Rêz û îhtîram ji îdara zatiyê re teban ew nake meşrûî wê nake cibarî divê wilo terh bike û ew na. Bes Sûrî xelas nîzamê na xwe sehb ke ergê sahil û wê dewleta xwe çêke û nîvê Sûrî wê ji vana kê re hêlê ku ew hevdû tune bikin ka wê çi bine çend dewlet do sê bi hevdû re û aliyê vî alî ê me û Efrînê wana kê heta bi Helebê jî ew ê bêya me. We fêm kir we fêm nekir û min xwest ez bi kurdî bêjim vê carê û ez bi hêvî me gelekî newê neşirandin. Me berê Heleb ya kê bû? Çilo bi sed salî wê kirine ereb û ereb ji hemû ciha anîn û xistine tê de û ew nakî dîsa wê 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 xilas kin û vala bikin. Û ê erebê taban me re jî wê hebin di meşrûeyên me re. Bes êdî Tirkê wê hevdu şewtênin weke me gotiye we lazim ev hemû werine şewtandin. Ev na hemû wê werine şewtandin bise hê şer dest pê nekiriye mane wê şer dest pê kêna wê hevdu safî kin û dûvra irhabiyana divê werine safîkirin hemû tabe tabê Tenzîm el Qaîde ne. Serokê wan ke wê çi cezîrekê rûnê weke me ji we re gotî û muhima wî xilas dibe te selim belim û selamu aleykum. Walla fî mecal wê di behrê re jî derkevin. Ne wî yistelmû li behr wê di behrê re derkevin. Bes heta wî wextî jî bîkû nava Tirkî jî tiştina gelekî gelekî giring û mezin çêbûn û ew jî li ber parçebûnê diçe. Tirca hewa Efrîn tixelî Heleb elom na walla. Şaş ez wê jî wê jî divim. Ala kul niha ne mewduê me ya û ne min nexne mesele na ku tercemanê me yê muhellef harin cem wanakê Zanê ku çiqas bênamûs û gewad û cerdevan û çapal ê me hene ê ku cemawanekî mutercim dişixulin. Gelo gelekî welatparêz in û neştîmanperwer in. Erê ev kurdî şerîf ê bi sedan e. Ê ku çin ji wan re, ê ku dijî miletê xwe û dijî zimanê xwe û dijî axa xwe ne. Feca ez naxwazim niha zêde kim heta wî wextê wê neke em ê bêhtir zêde kin. Eva bû min dixwest ji milet re şîrove bikim. Gelek tiştê duwelî jî tê de heye hene. Gelek tiştine dî jî Sûretin wadih in cem min ez karim xweşik şîrove bikim bes careke dî dirkê mêzêne ev tiştê hene min beriya sal û nîvekê molo gelekî kûr nedigot bi şeklekî sethî digot dîsê ji we re dibêjim ez naxwazim tadel meşrû bikim ji ber wilo em nikarin hemû tiştî cih de bêjin ez we bigihînim me heleqa talî û xilas yanî di rojekê de karim 12 13 saeta vekim û ez hemûkî bêjim û ez xilas bikim û ez bigirim û ez nema bikevime weşane de ji binî jî bes ez ê tadil miletê û li meşrû kim. Niha em ê meyzênin Generalê me û mamoste Îlham Ehmed jî wê li Amerîka bin. Gelek nema 25ê bîstê meha yekê ye. Hemû tiştê şîrove bê. Rûs jî xwe hazir dikin ji ber ku tiswiya wa Ukrayna jî piştî Trump werê wê xilas bê. Yani lazim e ji Sûrî derkevin. Felazim e niha zû zû meşrûeyê xwe pêk bînin. Xilas bikin herêkê dora wî û derkevê û Amerîka hemû tiştî îstîlam bike. Taban helîfê Amerîka li erdê kî ne? Erê wê çê? Li gorî malûmatê min general dawa jê re resmî çûye ekîde wê çê? Ez bêvî me nama min giha we hemûka we hemûka fêm jî kir. Weke bi erebî dibêjin beydatil qebbanin di mentiqê hemûkî de. Bê kurda tiştek nabî. Hemû dora me zîvirin û werin hûn bînin beriya niha Wezîrê Xariciyê Îsraîlî çi got. Taban gihana Şehba jî hevalê me û gihana لا يمكننا أن ننكر حقوق الكرد في روجآوا كردستان كونهم أصحاب الحق والذين قضوا على الإرهاب وأثبتوا للعالم أنهم الأكثر قوة على بس دقيقة دقيقة تصريحك خطير هنا دقيقة Очень сложная судьба. Мы видим, что происходит сейчас в الرئيس الروسي فلاديمير بوتين لا يمكننا أن ننكر حقوق الكرد في روج آفا كردستان روج آفا كردستان كونهم أصحاب الحق والذين قضوا على الإرهاب وأثبتوا للعالم أنهم الأكثر قوة على الأرض وحققوا إنجازات لم يحققها دول عربية. Ev تصريحك ne ne normal e. تصريحك ne normal e. فلاديمير بوتين لا يمكننا أن ننكر حقوق الكرد في روج آفا. وين السوركيين؟ سوركيين وجوار بشيرين جوار بشيرين بلا وين. لا يمكن أن ننكر حقوق الكرد في روج آفا. Ez ê niha muhaderekê ji we re bêjim, beriya niha min got tê bîra we muhaderek bû teqrîben belkî du roj sê roja min şîrove kir. Ji we re min gote we sîraa Amerîkî û Rûsa ser me. Kî dixwaze bêhtir bibe dostê me û kî dixwaze bêhtir îtîrafê bi me bike tê bîra we ev heleqa ev heleqa tê bîra we. Ana û newlo daîf bana û 24 saet re qezdan ne ser wî xortê kitibandî ya ez bi şekil am diştexelim ku newlo mehzûz bana 24 saeta hûn ser weşanê qûneka dernediketin evê sûrkî û 24 saeta û û ti ser gêsteyî weka yê zelîlekî û û ewna tehekumê bi te dike û mikrofonê ji te re divekê û mikrofonê nakê û talî dibêje te qindîlî û tif dikê te û tu diqelihî. Ji ber miletekî pîs in ê ser TikTokê ha ê ku wilo dikin ne miletê me yê dî Tirkê miletê min niha 1500 cem min e ez zanim her 1500 gul in. Kes weke we nake welatparêz nîne bes çend sêwelekî çepelî heram hene ku ev miletê henekê bi wanekê pîs bûye. بدنا نعيد الخبر والخبر هام للغاية جدا مهم جدا الاعتراف بحقوق الكرد وإقامة دولة كردستان الكبرى أفناكي بوتين الرئيس الروسي فلاديمير بوتين راح أعرض صوته كمان عشان الدليل الرئيس الروسي فلاديمير بوتين لا يمكننا أن ننكر حقوق الكرد في روجآفا كردستان كونهم أصحاب الحق والذين قضوا على الإرهاب وأثبتوا للعالم أنهم الأكثر قوة على الأرض وحققوا إنجازات لم يحققها الدول العربية. Мы до сих пор были в контакте и остаемся в контакте, и будем в контакте и с Багданом, и с Кирбелем, но вмешиваться во внутренние иракские процессы мы не собираемся. أنا قريت الترجمة أسرع راح أعيدها مرة ثانية الرئيس الروسي فلاديمير بوتين Сложная судьба. لا يمكننا Мы видим, что происходит сейчас в регионе Ближнего بدي Востока. أعيد شوي بس دقيقة نعيد من بداية اللي حابب يسجل يسجل طبعا بتصريح هام جدا للرئيس فلاديمير بوتين يقول فيه لا يمكننا أن ننكر حقوق الكرد في روجآفا كردستان كونهم أصحاب الحق والذين قضوا على الإرهاب Курдские боевые подразделения ведут себя وأثبتوا للعالم أنهم الأكثر قوة على الأرض и воюют эффективно. وحققوا إنجازات لم يحققها دول عربية. Вопросов, связанных с суверенитетом.